Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Уаанӡеиԥш есымчыбжьа ахәаша ҳаиқәшәалоит. Иахьатәи ҳдырраҭараҟны ишәзеиҭаҳҳәоит ҳазҭалаз ашықәс раԥхьатәи амшқәа рзы иалаҳкааз ахҭысқәа. Астудиаҿы Асида Саӷариаԥҳа. Ахәыҷтәы қәыԥштә шьапылампыл клуб «Алекс» ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит Саратовтәи аобласт ахәыҷтәы қәыԥштә шьапылампылтә лига «Ахьтәы-храҿа» захьӡыз атурнир аҿы. Уи мҩаԥысит ажьарныҳәамза 6 инаркны 8-нӡа «Энгельс». Ахԥатәи аҭыԥ агаразы Аԥснытәи акоманда иацыхәмарит «Энгельс» академиа ашьапылампыласыҩцәа. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Ҳазҭалаз ашықәс азы хымш ирылагӡаны Саратовтәи аобласт иаҵанакуа ақалақь Енгельс аҿы имҩаԥысуаз ахәыҷтәы қәыԥштә шьапылампылтә лига иалахәын Аԥснытәи ашьапылампылтә клуб «Алекс» аспортсменцәа. Еиҿкааз жәларбжьаратәи атурнир рхы аладырхәит Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтәи 10 командак рыхәмарыҩцәа. Имҩаԥгаз аиԥыларақәа зегьы аӡбаҩцәа рыхә ҳаракны иршьеит. Там было две группы. Мы играли как и с местными командами «Сокол Саратов» и Академия Энгельс, так и команды, которые были с других регионов России. Это из Пензы, «Зенит Пенза». Вот. Ну, мы проиграли всего две игры. Матч за третье место выиграли у местных ребят 4:2. Заняли третье место. Ҳаспортсменцәа раԥхьаӡа акәны иарку ашьапылампылтә манеж аҟны ихәмаруан. Атурнир иазыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны акоманда «Алекс» ахәмарыҩцәа феиԥыларак мҩаԥыргеит. Урҭ рахьтә ҩба ирыҵахеит, ԥшьба ириааит. Дара ражәақәа рыла, араҟа еицыхәмаруаз акомандақәа зегьы рхы бзианы иаадырԥшит, аха зегьы ираԥыргеит, аԥхьахә ҭыԥгьы ааныркылеит Астрахантәи аобласт иаҵанакуаз Знамианск акоманда ахәмарыҩцәа. Мы играли очень хорошо, заняли третье место. Играли мы с такими командами, как с «Соколом» играли. Играли мы с самими хозяевами «Энгельс». Там было несколько команд «Сокол», 2013 год, 12, 11 год. А вот на твой взгляд, какая команда самая, вот какой соперник самый сильный был? Самый сильный соперник был с города Знаменск. Команда «Звезда» называется. Аԥсшьара мшқәа рнаҩс акоманда «Алекс» ахәмарыҩцәа рҽазыҟаҵарақәа ирыцырҵоит Аҟәатәи астадион «Динамо» аҟны. Араҟа дара мчыбжьык ахь хынтә, есхәылбыҽха 18 сааҭи 30 минуҭи рзы аҽазыҟаҵарақәа ирылагоит. Азыҟаҵаҩ Алексеи Иваненко икоманда ахәмарыҩцәа анеизалак ашьапылампыл азы атеориатә материал реилиркаауеит. Анаҩс аспортсменцәа дасу ирыгу-ирыбзоу раҳәаны, рыгхаԥхақәа рыриашаразы иџьбароу аҽазыҟаҵарақәа ирхижьуеит. Ҽнактәи рзыҟаҵарақәа иазыԥҵәоуп сааҭки бжаки аамҭа. Сегодня первая тренировка у нас после отпуска, можно так сказать, да? Ребята отдохнули, с новыми силами в новый футбольный сезон. Мы тренируемся, вот эта возрастная группа, тут ребята, начиная с 9 по 2011 год, смешанная группа у нас. Мы тренируемся четыре раза, иногда пять раз в неделю и один игровой день, то есть практически выходных нету. Ребята будут в течение недели в легком режиме тренироваться, общаться, опять же, друг друга не видели две недели, да, и будем также трудиться, нарабатывать свои какие-то наработки, да, готовиться к футбольному сезону, к новым турнирам, первенству Абхазии. Аҽазыҟаҵарақәа шамахамзар аспортсменцәа рҽагдырхаӡом, зегьы ианраамҭоу еизаны рколлективтә усеицура иазыхиоуп. Акоманда «Алекс» аилазаараҿы ихәмаруа аспортсменцәа лымкаала ашьапылампыл згәы азыблуа роуп ҳәа азгәалҭоит фышықәса раахыс зыԥсҭазаара ашьапылампыл иадызҳәалаз Александр Кәарцхиа иан Аида Смырԥҳа. Сара сыҷкәын Александр Кәарцхиа фышықәсан ихыҵуаз нахыс ашьапылампыл ахь агәазыҳәара ааирԥшуа далагеит, игәы азыбылуан, бзиа ибон азыҳәаны даласҵеит. Раԥхьаӡа дыхәмаруан, аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигон ахәыҷтәы аспорт школа иадҳәалоу акомандаҟны. Нас уаҟа иқәра аҵанамкуа иалагеит, избанзар уа 10 шықәса анӡоуп рҽшазыҟарҵо, диасит арахь акоманда «Алекс» ашҟа. Атрадициа бзиақәа даныхәыҷыз нахыс иибаз аспорт школ аҟны иацҵо, еихаҳауа иаауеит ари акомандаҟны, рхы аладырхәон ааԥынтәи аԥсшьаратә мшқәа рҟны Олимпиатә қалақь аҟны иҟан убра жәларбжьаратәи аицлабра. Убри акоманда «Алекс», сыҷкәын иқәра зықәроу, рызынтәык ахәыҷқәа убра рхы аладырхәон. Ҳәарада, ари ԥышәоуп, даараӡа ибзиоу ԥышәоуп. Ахәыҷқәа рыхшыҩ еизнырҳауеит, ахәыҷқәа ирбоит, ираҳауеит, егьырҭ атәыла ҿацәқәа рҟынтәи аиндаҭлара ишымҩаԥырго, егьырҭ ахәыҷқәа рыхәмарра, уаҟа ирбоит дара рыгхақәа, уи иархәыцуеит, ари даараӡа иԥышәа бзиоуп. Ҳазыҟаҵаҩ Алексеи Владимир-иԥа Иваненко даараӡа ҭакԥхықәрала иус дазныҟәоит. Абра егьараан ақәа кыдҵан илеиуама, асы леиуама, ахәыҷқәа аҭакԥхықәра рыдиҵоит. Сааҭк иадамхаргьы, убысҟан егьа ихьҭазаргьы, зегь акоуп, иадиԥхьалоит абра, ихәмаруеит, минуҭкгьы дагхан дҳамбацт, ахәыҷқәа зегьы ихадароу ҳәа сара исыԥхьаӡо, ааӡара аҟны зегьы аӡәыкны дрызнеиуеит. Саратов ақалақь аҿы еиҿкааз ахәыҷтәы қәыԥш шьапылампылтә лига аҟны хаҭалатәи анашьара аан аӡбаҩцәа далыркааит иреиӷьу ажәылаҩ Давид Гочуа. Иара убасгьы азеиԥш командалатәи анашьара аҟны атурнир иреиӷьу ахьчаҩ ҳәа далкаахеит Мехмед Каан Хапат. Атурнир аихшьаалақәа рыла Аԥснытәи ашьапылампылтә команда «Алекс» ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит. Дара ақалақь Енгельс иаҵанакуа акоманда «Академиа 1» ҳәа хьӡыс измаз ирыцхәмаруан. Ари аиԥылара аҟны 4-2 ҳәа ҳкоманда аԥыжәара агоит. Адица Саӷариаԥҳа, Нарсоу Ҵулукиа, «Аспорт адунеи». Ажьарныҳәамза 20 рзы ииубилеи азгәеиҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Алик Карди. 29 шықәса ҵуеит Аԥсны абокс аҿиареи аларҵәареи дазааԥсоижьҭеи. Шәахәаԥш аҟаза изку анҵамҭа. Алик Смаид-иԥа Карди дышқәыԥшыз абокс иҽазыҟаиҵо далагеит иара дахьиз ақалақь Очамчыра. Усҟантәи аамҭазы араҟа абокс асекциа ҳәа акагьы ыҟамызт. Иаарласынгьы асекциа аартны абокс иазыҟаиҵо далагеит Уфантәи иааз, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Иури Рябов. Аимадара бзиа змаз Рябов иҩызцәа абоксиор қәыԥш иҟазара еицгәарҭоит, Москватәи аклуб ЦСКА ахь ааԥхьара ирҭоит. Я начинал с такими хорошими боксёрами, это как Ахра Джинджолия, царство ему небесное, Заур Цулая, вот, Вадим Рацба. Вот это все вот очамчирцы, с кем я начинал тренироваться. В сборную Грузии входили, там выигрывали международные турниры, всероссийские, всесоюзные, вернее, турниры выиграли. Но на Европе, на мире никто, конечно, не участвовал. Было сложно пройти. Я сам вот выигрывал два раза Грузию, и мне говорили, что поезжай домой, мы тебя вызовем. И вот два раза меня никто не вызывал. Ну, были такие, конечно, подножки, которые, ну, не давали. Алик Карди арратә маҵзура данахысуаз аамҭазы Асовет Еидгыла арбџьармчқәа рчемпионат аҟны дықәгылеит. Уаҟагьы аиааира игоит. ЦСКА акоманда аилазаара даланы Алик иҽалаирхәуеит Асовет Еидгыла командалатәи ачемпионатқәеи ахраҿа хадақәеи ргаразы аиндаҭларақәа рыҟны. Вот я ношу подарок, личный подарок Кости Дзю. Вот это он мне лично подарил, потому что в моё, когда я там боксировал и выступал, и тренировался в Москве, вот Костя Дзю был в команде, он тоже выступал за вооружённые силы СССР. Александр Лебзяк, это такие именитые боксёры, олимпийские чемпионы. Много ещё таких, конечно, боксёров, которых я знаю, и на сегодняшний день мы общаемся. Мы с ними тренировались, я очень, ну, часто бывал с ними вместе на сборах. Когда был в 85-м году чемпионат мира, в Москве он проходил. Вот, Костя Дзю там, когда боксировал, он стал чемпионом мира. Вот, и мне всегда нравилось его ведение боя, как он боксирует. Я от него очень много таких, можно сказать, таких фишек от него научился, взял, и в дальнейшем, когда я их использовал, они мне очень помогали. Алик Карди ЦСКА аклуб аҟны даныҟаз Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра ихьӡоит, усҟан 18 шықәса ракәын ихыҵуаз. Иаби иашьцәеи даарывагалеит, агәымшәаразы амедал ианашьоуп. После войны нет, я не вернулся, я пришёл сюда к нам в зал, ну, думаю, потренироваться так для себя, думаю, уже война прошла, такое состояние было, надо было как-то, ну, выживать, можно сказать, восстанавливать своё жильё. Ну, жильё, конечно, мы не смогли восстановить, было очень сложно, потому что в нашем доме жили грузинские гвардейцы, они там всё разрушили, когда уезжали, тоже сожгли. Вот, и у нас, мы остались без дома. Аибашьра ашьҭахь Алик Карди испорттә кариера хиркәшоит. Аамҭақәа шыуадаҩызгьы, 20 шықәса зхыҵуаз аспортсмен абокс азыҟаҵаҩыс аусура далагоит Аҟәа. Усҟан абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол напхгаҩыс иҟаз Валентин Барцыц Алик иабжьеигоит азыҟаҵаҩ изанааҭ ала аҵара далгарц. Алик Карди дагьалгоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абаҩрцәыра афакультет. Аҵара аниҵоз абокс азы Аԥсны еизго акоманда азыҟаҵаҩ еиҳабыс дҟалоит. Убри аамҭа иалагӡаны Алик Карди иааӡеит Аԥсни Урыстәылеи ҳаспорт азҟазацәа. Были такие, ну, именитые наши боксёры, это Гия Бжания был, это всё вот та плеяда, которая вот тогда добивалась успехов, вот именно вот в тот момент. Вот это они, можно сказать, они были первопроходимцы послевоенные, вот боксёры, которые вот сегодня их все знают в Абхазии, ну, какие у них результаты. Потом, когда втянулся, и были личные ученики мои тоже, это, ну, Гурам Топуридзе был такой, победитель первенства России. Ну, Гия Бжания. Я его как бы посодействовал, чтобы он уехал тоже в Москву, в школу Олимпийского резерва. Я к своему же тренеру его туда отправил. Потом уже Саид Смыр, мой воспитанник. И ряд много таких у меня боксёров, которые, ну, сегодня их все знают. 2006 шықәсазы Алик Карди ианашьан Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ ҳәа ахьӡ. Уи ашьҭахь иара хәышықәса абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол напхгаҩыс даман. 2012 шықәсазы Алик иаԥшьгарала ҳтәылаҟны еиҿкаахоит апрофессионалтә бокс афедерациа. Иара ахадасгьы дҟалоит, иахьа ҳтәылаҿы ари афедерациа қәҿиарала аус зуа иреиуоуп. Аԥсуа бираҟ иаҵагыланы ҳбоксиорцәа анҭыҵ апрофессионалтә ринг аҟны иқәгылоит лыҵшәа бзиала. Баҭал Ҷыжьиа, Игорь Адлеиба, Енвер Бзагәа, Аслан Бигәаа уҳәа аӡәырҩы. Алик Карди иабзоурала, 2017-и 2019-и шықәсқәа рзы Аҟәеи Афон Ҿыци имҩаԥысит апрофессионалтә бокстә хәылԥазы. Учредитель Федерации бокса есть такой Даур Квирая, это мой близкий друг. Мы, ну, вместе, как бы, он мне помог очень сильно в открытии, в создании федерации, финансово помог очень сильно. И вот мы как-то, я инициативу подал, и вот мы открылись. И вот с 12-го года уже на протяжении стольких лет, уже больше 10 лет мы двигаем профессиональный бокс Абхазии. Апрофессионалтә бокс инаҷыданы Алик 29 шықәса ҵуеит абзиабаҩцәа рыбжьара абокс зыҟаҵаҩс аус иуеижьҭеи. Убри аамҭа иалагӡаны имаҷымкәа агәыԥқәа ауишьхьеит. Иҟоуп урҭ рыбжьара иахьа Урыстәыла аолимпиатә резервтә школ аҟны аҵара зҵо, иреиҳау жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа ирылахәу. Планы у нас такие. На этот год попасть в сборную России, участвовать, чем больше наших будет детей участвовать на первенстве России, тем для нас лучше. Это то, что касается любительского бокса. А то, что касается профессионального бокса, сейчас у Батала Чежия будет бой за звание золотого чемпиона России. Аслан Бигвава сейчас будет готовиться где-то в марте, в апреле проведёт свой второй профессиональный бой. Вот. Энвер Бзагуа тоже начал готовиться, потихоньку в форму входить. Тоже планируем, тоже где-то в марте, может быть. Игорь двигается вперёд, у него тоже намечается бой Адлейба. Хара имгакәа Алик аҳабла ҿыц аҟны абокс азы аҽазыҟаҵарҭатә зал аартра игәы иҭоуп. Иара хҩык ахәыҷқәа драбуп, руаӡәк иласу атлетика ахкы дазҟазоуп. Апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Алик Карди дақәгәыӷуеит иаҳхысыз ашықәс аасҭа ҳазҭалаз еиҳа лҵшәақәа еиӷьны аарԥшра рылшап ҳәа. Ҳазҭалаз ашықәсазы раԥхьатәи турнир хеит Гагра имҩаԥысыз тхэквондо ИТФ азы ашықәс ҿыцтәи афестиваль. Уи иалахәын 120-ҩык аспортсменцәа ҿарацәа. Командалатәи аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ агеит Саида Гәынԥҳа лкоманда, аҩбатәи иаԥсахеит Ҭемыр Барцыц иааӡамҭацәа. Ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит Нугзар Ҭарчнаа напхгара зиҭо акоманда. Иазгәаҭатәуп ари атурнир раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҟны ишеиҿкаахаз. Афестиваль аԥшьгаҩс даман Аԥсны тхэквондо афедерациа ахада Оҭар Гәыгәуа. Ҳазҭоу амза 7 ауха амҩатә машәыр иахҟьаны иԥсҭазаара ҿахҵәоит 18 шықәса ирҭагылаз аспортсмен Аҳмаҭ Аџьынџьал. Иара акарате киокусинкаи азы изныкымкәа Аԥсны дачемпионын, Урыстәыла ачемпионат аԥхьахәқәа игахьан, аспорт азҟазахаразы акандидат ҳәа дыԥхьаӡоуп. Шәахәаԥш аспортсмен ақәра ахьымӡа игәалашәара иазку анҵамҭа. Аҳмаҭ Сила, абас иарҳәон командак аҟны еицыҟаз аспортсмен иҩызцәа. Еснагь зыблақәа аччареи агәырӷьареи зхубаалоз арԥыс, ажьырныҳәамза 7 ауха амҩатә машәыр иахҟьаны иԥсҭазаара ҿахҵәоит. Аҳмаҭ 18 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аспорт аҟны еихьӡарақәа рацәоуп. Акаратэ Киокусинкаи азы изныкымкәа Аԥсны дычемпионхахьан, Аладатәи афедералтә округ акырынтә даиааихьан. Аспорт азҟазахаразы акандидат ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Проходили тренировки у нас ежедневно в основном. Сам занимался дома, бег по утрам и так далее. Дрался я до свыше 70 килограммов. В финале с Карапетян Робертом из своей команды. Бой был хороший, ну, так, средний дался. И неплохо подрались все оба. Иара дышқәыԥшыз аҽазыҟаҵара далагеит Агәыӡера Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ҭемыр Ҷаҭанаа иҟны. Иара еигәалашәоит раԥхьа Аҳмаҭ аҽазыҟаҵара данааз усҟан 10 шықәса ракәын ихыҵуаз. Азыҟаҵаҩ иазгәеиҭоит, Аҳмаҭ еснагь згәалаҟазаара бзиаз, агәырӷьара зцыз арԥысын ҳәа. Последний разговор он меня просил, как только будет новое положение, документ на выезд на соревнования, чтобы я обязательно ему об этом сказал. Он меня попросил, что он хочет поехать в очередной раз с командой на выезд. Ну, я ему сказал: «Хорошо, конечно». Он учился параллельно, приезжал, занимался. Вот переживал, что без него команда поедет на соревнования. Ему, даже если было больно, он всегда улыбался. Насколько он был жизнерадостный человек, что даже во время боя, когда ему было больно, он умудрялся улыбаться. Не показывал вид, что ему больно. И в процессе тренировок также он себя вёл, и на чемпионатах также он себя вёл. Вот, в принципе, вот его младший брат Давид, он как раз сейчас находится здесь. Такой же он. Вот они два таких улыбчивых. Вот, оба мощных, сильных бойца. К сожалению, вот старшего не стало. Аҽазыҟаҵарақәеи атурнирқәеи раан Аҳмаҭ хьаак иоургьы икәша-мыкәша иҟаз идирбомызт. Иазыҟаҵаҩ иазгәеиҭоит аспорт аҟны еиԥш абжьааԥнытәи иԥсҭазаараҿгьы агәымшәара шааирԥшуаз. Аҳмаҭ Аџьынџьал аҵара иҵон Ориол ақалақь амилициа ашкол аҟны, иара уаҟагьы акаратэ Киокусинкаи иҽазыҟаиҵон. Аԥсны еизго акоманда далан еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рахь ааԥхьара ирҭон. Аспортсмен изы аҵыхәтәантәи турнирхеит иҳаҩсыз амза анҵәамҭазы Москва имҩаԥысыз акаратэ Киокусинкаи азы Урыстәыла зегьтәи афестиваль. Араҟоуп Аҳмаҭ иҩызцәеи иареи аҵыхәтәантәи реиԥылара ахьымҩаԥысыз. Последняя его поездка была как раз-таки там, где он учится, где он учился. Это город Орёл. Так получилось, что он поступил, вот, нам пришло положение на соревнования, и как раз оно оказалось в том городе, где он учился. Он изначально не поверил, конечно, вот, потому что в город Орёл нам никогда не приходилось ранее ездить на соревнования. И вот впервые мы там посетили, и как раз он там учился. Выступил, достойно выступил. Он насколько был сильный, настолько же был и шутник, юморист. Любил всегда смеяться в компании, с друзьями. И на выездах, где бы мы ни были, этот мальчик всегда улыбался. Аспортсмен иҟамзаара акоманда аҟны даара ихьааргоит, уаанӡа еиԥш азыҟаҵарақәа уажәы изымҩаԥысуам, азал аҟны ҭынчроуп. Ахмаҭ дыздыруан сара 8 шықәса, иара ҳаицалан ари аспорт. Даараӡа дыбзиан иара, зегьы рзы ихы бзианы иааирԥшуан. Зегьы даара бзиа дырбон. Аҵыхәтәантәи ҳаицәажәара ҳара ҳаҟан атурнир аҿ, ҳаччон, ҳахәмаруан, алафқәа ҳҳәон. Абои ашьҭахь ҳаицәажәон шаҟа ицәгьаз иара ибои, насгьы ҳаиҳәон дшаауаз Аԥсныҟа ҳаибабарц. Иара даара игәы былуан абри аспорт азы, есымша дҵаауан, иара аҵара иҵон Ориол, иҳазаниҵон, дҵаауан, шәышԥаҟоу, шәтурнирқәа шԥацо, саргьы схала сырхәарц сҭахуп. Мы с ним познакомились в очень раннем детстве. Я пришёл сюда новичком, он уже занимался около года. Я когда пришёл, он мне помогал, направлял, подсказывал, как будет лучше, как себя стоит вести вообще во время боёв. Ну, как можно был наставником моим. И так на протяжении всего времени, пока мы тут занимаемся. Мы с ним познакомились вот в этом спортзале. И Ахмат, мы его в команде называли Ахмат Сила. Он всё время был весёлым, активным, жизнерадостным человеком. Последний раз он на Новый год. Мы у меня дома собирались, вот сидели вместе, разговаривали, обсуждали дальнейшие планы друг друга. Также он не только в спорте, но и в жизни подсказывали друг другу, что, где, как стоит поступить. Целеустремлённый парень был. Он хотел добиться всех своих целей, но, видимо, не сложилось. Ақәра ахьымӡа Аҳмаҭ иашьеиҵбы Давид ари аспорт кахьы дныҟәоит, иара иоуп агәыбылра изыркызгьы. Давид иҳәоит иаԥхьаҟа ииааирақәа зегьы иашьа ишизикуа. Я пошёл благодаря нему, пошёл на соревнования, и чё-то мне тоже захотелось. Теперь буду продолжать ради него. Аҳмаҭ дқәыԥшын, аԥхьаҟагьы аихьӡарақәа ззыԥшыз иакәын ҳәа иқәгәыӷуан иазыҟаҵаҩцәа иҩызцәа. Ҳазҭалаз ашықәс азы амҩатә машәыр иахҟьаны аԥсҭбарақәа рацәахеит. Аԥхьа иргыланы досу ихы дазхәыцроуп. Иааигәа иҟоу ԥырхага рмоурц амҩаҿы ишақәнаго ихы мҩаԥигароуп. Иагьа аамҭа царгьы, Аҳмаҭ Аџьынџьал дыздыруаз ргәалашәараҿы даанхоит. Ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо аспорт рҽазыҟарҵоит 30% аҿар. Аԥсны еиуеиԥшым аспорт хкқәа рыла афедерациақәа 30 инарзынаԥшуа аус руеит еихьӡара бзиала. Иара убасгьы араион цыԥхьаӡа аспорттә еилакқәа еиԥҟьарада рус нарыгӡоит. Изеиԥшроузеи Гал араион аспорттә ԥсҭазаара? Ари азҵаара аҭак аҟаҵаразы Адица Саӷариаԥҳа Гал даҭааит. Ҽаанбзиала, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьатәи ҳҭыхрақәа мҩаԥысуеит Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы, Гал ақалақь. Араҟа шәара шәагәылаҳарԥшуеит ашықәс иалагӡаны еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа рыҟны иалкаахаз ахҭысқәа, иара убасгьы зҽалызкааз аспортсменцәа. Гал ақалақь аҿы аус руеит еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа рыла асекциақәа жәпакы, аха урҭ зегьы рҭагылазаашьа уадаҩуп, акапиталтә ремонт рҭахуп. Аха убри аан иҳәатәуп ари ақалақь аҟны изызҳауа аҿар ишрымоу агәазыҳәара аҽазыҟаҵарақәа рахь, абзиабара аспорт ахь. Аспортсменцәа аҽазыҟаҵарҭатә залқәа рыҟны иҟам ауада рԥхагақәа, уимоу, зынӡа ашәқәа, мамзаргьы аԥенџьырқәа ахьҿам даара ирацәоуп. Аспортсменцәа рҭаацәа иахьынӡазалшо азыҟаҵаҩцәа ирывагыланы ацхыраара рырҭоит, аха рымчқәа еизхом. Убри аан иҳәатәуп есыҽнытәи рҽазыҟаҵарақәа шхырԥам атәы. Гал ақалақь аҟны ҳара ҳҭыхрақәа хацҳаркит Атаитәи абокс азы асекциа ала. Араҟа уи асекциа аус ауеижьҭеи шықәсыки бжаки роуп иҵуа, иара еиҿкаауп Галтәи аҩбатәи абжьаратә школ ахыбраҟны. Араҟа аҽазыҟаҵарҭатә зал шоуп ҩ-секциакны, уи Атаитәи абокси абокси рхырхарҭақәа рыла еихшаны. Ҽнак абжьара, ҽнак инеимда-ааимдо аспортсменцәа дасу ианраамҭоу рҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит ҽнак бжьамыжькәа. Атаитәи абокс асекциа аҟны рҽазыҟарҵоит 16-ҩык аспортсменцәа. Один ребёнок стал серебряным призёром Краснодарского края, второй победителем первенства в Динском районе. В сентябре месяце проходил у нас турнир международный «Георгий Победоносец». Один из детей стал чемпионом в возрасте 12-13 лет, двое серебряными призёрами и трое стали бронзовыми призёрами. У нас задача забрать детей с улицы и максимально привести их в залы. Араҟа аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы. Аспортсменцәа зегьы рымч-рылша иеигӡом, аспорт азы ирылоу аҟазшьа ҷыдақәа аҽазыҟаҵарақәа рыла ихадырҭәаауеит. Есыҽны ақәԥаратә уарҳал аҟны иџьбароу аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Я занимаюсь где-то полтора года. Это спорт, это мне нравится, потому я сюда пришёл. Мне этот спорт нравится больше всех. Я занимал как третьи места, так и вторые места. Сейчас мы были в ЛАО, в Сочи, и там я занял третье место. Также были в Краснодарском крае, и я занял второе место. Атаитәи абокс асекциа ааӡамҭацәа Урыстәыла еиуеиԥшым атурнирқәеи ачемпионатқәеи рхы рыладырхәит, аԥхьахәҭыԥқәагьы ааныркылеит. На днях мы вернулись с чемпионата и первенства Краснодарского края, где был отбор в сборную Краснодарского края. Наша сборная в составе 30 22 человек, если я не ошибаюсь, выехали. Среди них были двое воспитанников нашего зала. Они двое стали бронзовыми призерами на этом первенстве. В сборную края не отобрались, но всё впереди, они только начинают заниматься. Так что в следующем году, думаю, справимся. Очень много мероприятий у нас запланировано, выездных мероприятий, внутренних турниров. Анаҩстәи ҳҭыхрақәа ирыцаҳҵеит Гал ақалақь иҟоу ашьапылампылтә дәы Самурзаҟан ҳәа хьӡыс измоу аҟны. Аҽазыҟаҵарақәа раан аспортсменцәа аҽеилаҳәарҭазы ауада рымаӡам. Аамҭала аҽеилахырҭа ҳәа ирымоу ауада ақәа анлеиуа аҭуан аӡы кылсуеит. Ашәқәеи аԥенџьырқәеи зынӡа иҿаӡам. Астадион ахь иааго аӡымҩангагақәа ракәзар, аамҭа хмырԥакәаны зыԥсахра аҭаху акы акәны иҟоуп. Аҽыкәабарҭақәа рышәхымс ауаҩы дхыҵуа иҟам. Собираемся обратиться в том, что у нас газонная ситуация в плохом состоянии, и у нас земля тоже есть, которую можно выделить и построить хотя бы один мини-стадион. Ари астадион аҟны рҽазыҟарҵоит еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыла еихшаны ҩ-командак рыспортсменцәа. Иара убасгьы ирацәоуп ашьапылампыл згәы азыбылуа аҭыԥантәи аҿар рхыԥхьаӡара, аха урҭ зегьы иахьазы ирымам алшара ашьапылампыл аԥҟарақәа инарықәыршәаны аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгаразы аҭагылазаашьа. У нас проблема, вот, нету тренировочных полей. Здесь тренируемся зимой, и здесь проводится, потом поле в нехорошем виде будет. Вот за это попросим всех, кто нам может кто-нибудь помочь. Чтоб хотя бы вот в Сухуми, в Гаграх, везде же есть вот эти поля, мини-поля, пускай один сделают. Очень слабо было эти 2 года, потому что ребята, вот, четыре человека в Очамчире играют, двое за Сухумский «Динамо» играют. Они все туда бегут, потому что здесь нету такой условия, что они могут дать, да. Чтобы если были бы условия здесь, и они здесь оставались бы. Араҟа ақәа леиуама, асы леиуама, ахәыҷқәа зегьы иазыхиоуп есыҽны ашьапылампыл азы азыҟаҵарақәа рынагӡара. Аха ари ишыжәбо еиԥш, адәы жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәо иҟам. Аиҭашьақәыргыларақәа рызҵаара анаҩсгьы аспортсменцәа ирыгу ирыбзоу кырӡа ирацәоуп. Аҽазыҟаҵарақәа рзы ирымаӡам ампылқәа, акаҭақәа, амбақәа уҳәа хыԥхьаӡара рацәала ари аспорт хкы иазҷыдоу амаругақәа. Просто жалко детей, вот в дождливой погоде вот здесь приходится нам сидеть и теорию объяснять. Каждый день тоже теорию объяснить, это нереально просто. Есть, которые вот сейчас в форме, они в сумках в форме, они готовы на поле сейчас выйти, даже сейчас, в данный момент, вот таким дождём, и тренироваться. Когда им приходится говорить, что, ну, нет, сегодня тренировки не будет, извините, у меня сегодня дождь идёт. Тогда они так выходят с раздевалки, что еле в глазах дождь, вот так, в глазах слёзы у них. Есть две штатные команды, да? Две штатные команды у нас есть. Есть нештатная команда, которые вот родители сами трудятся, делают там что-то, то, что, ну, мячи нету, допустим, да, ну, администрация нам мячи покупает, но на всё же не хватает это всё. На целых три команды это никак не хватает. Ауадаҩрақәа шырацәоугьы, аспортсменцәа зегьы аӡәк еиԥш аҽазыҟаҵарақәа ирзыхиоуп есыҽны. Аспорт дара рзы ихадароу аҭыԥ ааннакылоит рыԥсҭазаараҿы. Мне с детства нравилось играть в футбол, и я пришёл им заниматься. У нас нету стадиона, но мы так любим футбол, что готовы заниматься даже с таким стадионом. Араҟа аспортсменцәа Урыстәыла имҩаԥысуа еиуеиԥшым аиндаҭларақәа рахь ааԥхьара роуеит, аха уи аҽалархәразы Гал ақалақь иаҵанакуа аспортсменцәа ирымам алшара. Уи зыхҟьо ари ақалақь ауааԥсыра Урыстәыла атәылауаҩы шәҟәы ахьрымам ауп ҳәа азгәарҭоит аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи ақалақь ауааԥсыреи. Ну, конечно, с документами проблема, это ни для кого не секрет. Для нас всех вид на жительство. Дети, вот, которые вот здесь сидят, вот то, что я ранее упоминал, дети, которые вот первое место в Кубке Абхазии взяли, второе, третье место, все уехали. Уехали, ни для кого тоже не секрет, уехали в Грузию, потому что нет у них документов, ничего. Куда мы ещё? Анаҩс ҳҭыхрақәа ирыцҵо ҳаҭааит 2010 шықәса раахыс Гал ақалақь еиҿкаау абокс асекциа. Ҳәарада, араҟагьы аспорт ԥсҭазаара еилашуеит. Араҟа рҽазыҟарҵоит 40-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа, дара еихшоуп ҩ-гәыԥкны. Аспортсменцәа есыҽны аринг аҟны иџьбароу аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Абокс асекциа ааӡамҭацәа Урыстәыла еиуеиԥшым аицлабрақәа рхы рыладырхәуеит, аихьӡарақәагьы аадырԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит абокс азы азыҟаҵаҩ еиҳабы Риноз Булискериа. Ну, Выезжаем на соревнования не только по всей Абхазии, но мы выезжаем на Россию. Наши спортсмены выступаем и достигают хороших результатов. У нас есть чемпион Абхазии, у нас есть победители города Крым, Республики Крым мы ездили, занимали первые места, в Ставрополь мы ездили, занимали первые места. Фышықәса инеиԥынкыланы абокс асекциа аҟны еиԥмырҟьаӡакәа аҽазыҟаҵарақәа ирхысуа Гьаргь Гындиа ирҿиаратә мҩа аанкылара игәы иҭаӡам. Уи иажәақәа рыла, иара ачемпион ититул агаразы имчқәа ԥишәоит. Я занимаюсь боксом 6 лет. Бокс мне даёт силу, уверенность. Я здесь много друзей. Я выступал в России, в Крыму, в Ставрополе, Сочи, Адлер, Краснодар, Горячий Ключ, занимал все первые места. Абокс азы аҽазыҟаҵарҭатә зал жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәо иҟаҵам, аха ус шакәугьы аспортсменцәеи азыҟаҵаҩцәеи рус ааныжьра рыгәгьы иҭам. Гал ақалақь ашықәс иалагӡаны иалкаахаз аспорт хҭысқәа реихшьаалақәа рҭыхра хҳаркәшеит ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол иаҵанакуа адзиудо асекциа ала. Араҟа есыҽны егьырҭ аклубқәа рыҟны еиԥш аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит азыҟаҵаҩцәа. Асекциа аҟны рҽазыҟарҵоит еиуеиԥшым ақәрақәа ирыҵаркуа аспортсменцәа, аҭыԥҳацәа реиԥш арԥарцәагьы. Пришёл я сюда в 2016 или 15 году. Вот, понравился спорт, продолжил. Я многократный призёр, чемпион также Абхазии. Призёр, занимал первые места. Адзиудо азы аҽазыҟаҵарҭатә зал егьырҭ асекциақәа реиԥш иагу, иабзоу рацәоуп, акапиталтә ремонт аҭахуп. Араҟа рҽахьазыҟарҵо ауада адашьма аԥсахра хымԥадатәиуп. Уи аспортсменцәа рҽазыҟаҵарақәа ашәарҭара азцәырнагоит. Абас еиԥш аԥынгыла рацәа змоу, напдкылара зҭаху Гал ақалақь аспорт ԥсҭазаара еиԥҟьарада арҿиарамҩа иануп. Секция дзюдо в Галском районе функционирует с 2011 года. Этот вид спорта год за годом развивается в нашем районе. В секции есть две группы, старшая и младшая группа. Дети имеют хорошие результаты как в Республике Абхазия, так и в России. Но, к сожалению, не все могут участвовать в соревнованиях в России из-за того, что они не имеют паспорта. Будем активно заниматься и готовимся к следующим соревнованиям. У нас нет собственный спортзал. Мы тренируемся в здании в колледже. Детей у нас около 37 спортсменов в секции. Гал ақалақь шықәсы рацәала инеиԥынкыланы арҿиара рымоуп еиуеиԥшым аспорт хықәкқәа, аха асекциақәа зегьы ирықәнаго ацхыраара рымам, аспортзалқәа аиҭашьақәыргылара рҭахуп. Аԥсны аҩнуҵаҟа имҩаԥысуа ачемпионатқәеи атурнирқәеи рыҟны аспортсменцәа еиуеиԥшым асекциақәа рҟынтәи аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылоит. Ибеиоуп аспорттә ԥсҭазаара Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы Гал ақалақь. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа ракәын ишәҳардырырц иаҳҭахыз. Ҳаиқәшәоит иааиуа ахәаша. Абзиараз.